Huijak koktwmani bisingtwi cha salphungo TR07A0343 marini khungsa Maruti malkhungo manjakha 500 litre ni slaibo kwbang hasingni chuwak. Patimungo khoroknwi chuwak baniya khlainairokno arrest khlaikha BSF tei Madhupur thanani police. Patimungo saimankha Madhupur thanao kaisa huijak koktwma sokphaimani kwbangma hasingni chuwak twlangjagwi tongo TR07A0343 marini khungsa Maruti malkhungo hwnwi. Patimungni koktwma mankheno a malkhungno kasunani bagwi ongkhormani Madhupur thanani police tei BSF rok. Aboni yagulo Madhupur Jamjamuni amchaio naitukmungo ongkhorwi a Maruti malkhungo naitugwi manjakha 500 litre ni slaibo kwbang hasingni chuwak. Patimungo khoroknwino romkha police. Boni mung Samir Sarkar tei Utpal Dotto hwnwi sakha Madhupur thanani OC. গোপন সংবাদের ভিত্তিতে মধুপুর থানার উদ্যোগে একটি গাড়িতে তল্লাশি চালানো হয়, মারুতি ওমিনি ভ্যান। তাতে তল্লাশি করে আমরা প্রায় 500 litre country made liquor উদ্ধার করি এবং তা সিজ করা হয়, সাথে দুজন লোককেও গ্রেপ্তার করা হয় এবং তা আদালতে প্রেরণ করা হবে। তাদের নাম কি? একজনের নাম সমীর সরকার আর একজনের নাম উৎপল দেব দত্ত। তাদের বাড়ি? তাদের বাড়ি একজনের রাস্তামাথা আর একজনের মধুপুর। কত টাকা মূল্য হতে পারে? আনুমানিক 70,000 হতে পারে। A patimungo romjaknai khoroknwini mungwi kaisa dorbar yago naharwi cha salo borokno dorbar nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.